Mae'n bechod bod nhw'n methu aros yn blant am byth. Wedi claddu gŵr, colli mab. Roi ymawyd i'r iard gychod na. Ac i beth. Dyle Aaron byth wedi dod nôl. Dyle fe wedi aros bant. Oedd na ddim byd ar ôl iddo fe fan hyn. Oedd eisiau bod yn agos at Ffion. I fod yn dad i'r ferch. Cal yw'r unig dad mae Ffion wedi nabod. Os bydde Aaron yn poeni go iawn am y ferch na, bydde fe wedi gadael llonydd iddi. O'ch chi'n gwybod bod Abi yn cael affair dy Craig Jones? Chi'n meddwl gallai Craig wedi lladd eich mab? Pa wahaniaeth mae fe'n neud? Mae fe'n neud gwahaniaeth os yw'ch mab chi'n ddi-eog.